Rwan bod ni'n gallu mesur porfa, gallwn ddechrau prosesu data i'n helpu wneud penderfyniadau. Bydd y fideo yma'n dangos i chi sut i gyfrifo cyfartaledd gorchudd porfa fferm a tyfiant porfa. Mwyn cyfrifo cyfartaledd gorchudd porfa fferm, rhaid i ni fesur porfa yr holl hir yr un diwrnod. Un ffordd o wneud hyn ydy gerdded y fferm gyda mesurydd plat a prosesu'r data. Enghraifft, fe ddangosai sut y byddwn ni'n gwneud hyn i darn yma o dir. Mae yna 5 cae yn y bloc yma o dir, ac maen nhw wedi rhannu i 9 cell neu ardal pori. Byddai'n cerdded o gae i gae yn dilyn y llwybr melyn ac yn mesur bob cell wrth i fynd ymlaen. Mwyn cysondeb, mi fyddai'n defnyddio yr un llwybr pob tro dwi'n mesur. Mae stoc di gadael y cae yma ddoe a di gadael gweddill bol bori o 1,300. Heddiw, mae'r stoc yn y cae yma o feillion coch a'r hygwell hybrid, a mae yna orchydd yma o 2,500. Mi oedd stoc yn y cae yma wsos dwytha, a mae'r gorchydd yn ôl i fyny tua 1,600. Mi fydd stoc yn ôl yma mewn chydig o ddynodiau, a mae yna orchydd o 2,400 yma ar hyn o bryd. Mae nifer o aps a meddalwedd ar gael i hwyluso'r broses o gasglu a prosesu data, a gall teileni fel hyn gael ei fformaleiddio i gyfrifo data allweddol a chynhyrchu wedge porfa. Ond i egluro sut mae cyfartaledd gorchudd a tyfiant yn cael ei gyfrifo, gallwn edrych ar y tablau syml hyn. Cyfrifi'r cyfartaledd gorchudd drwy liosi y gorchudd gyda'r hectar ac yna rhannu'r cyfanswm gyda cyfanswm yr hectar. Gall tyfiant i gaeau unigol gael ei cyfrifo drwy dynnu mesuriad blaenorol oddi wrth y mesuriad diweddaraf ac yna rhannu gyda nifer o ddyddiau rhwng y mesuriadau. Roedd cyfartaledd tyfiant yn y caeau na borwyd wythnos dwytha yn tua 45 kg streimater y hectar. Yn y fideo nesaf, mi fyddwn ni'n dangos i chi sut i gyfrifo galw da byw neu demand da byw am laswellt.